paham. Iya. Nah, tena aja. Insyaallah. Baji' itu pada battu ri boko nih ya. Gampang itu salah. Supaya cepat ya, supaya cepat selesai.